Võtsin endale ühe raamatu appi, et öelda seda, miks ma siin täna olen. See on Eesti Vabariigi põhiseadus ja paragrahv 54 ütleb meile niimoodi. Eesti kodaniku kohus on olla ustav põhiseaduslikule korrale ning kaitsta Eesti iseseisvust. Kui muid vahendeid ei leidu, on igal Eesti kodanikul õigus osutada põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele oma algatuslikku vastupanu. Ja just seda me praegu siin teemegi kõik koos, sest kui valitsus ja Riigikogu ei saa aru, et nende ettevalmistatud seaduse muudatused ei vasta enam põhiseadustele ja rahvusvahelistele õigusaktidele, siis me ei saa seda pealt vaadata, sest see puudutab meie kõikide elu. Ma loen ette ühe punkti ainult selle seaduse muudatusest. Paragrahvi 49 täiendatakse lõikega 3 järgmises sõnastuses. Käesoleva seaduse paragrahv 46 sätestatud väärtegude kohtuväline menetleja on ka Politsei- ja Piirivalveamet, kui ta on kaasatud käesoleva seaduse paragrahv 45 sätestatud korras Terviseameti ülesannete täitmisesse. Ja see on nüüd esimene kord Eesti ajaloos. Ma ei hakka otsima siit põhiseadusest välja punkti. Põhiseadus määrab ka selle, et meie kodu on puutumatu ja Eesti inimeste peal ei tohi teha meditsiinikatsetusi. Et kõik meditsiiniteenused, mis iganes, peavad olema nii, et inimene saab aru, mis temaga tehakse ja on saadud tema teadlik nõusolek. Ja täna ei tehta seda ei maskide, ei testide, ei vaktsiinide puhul. Et inimestele räägitakse väga ühekülgset infot, antakse nagu propaganda, et kõik on tore ja ohutu ja kena. Ja me oleme uurinud, mis seal teisel pool on ja see ei ole tore. Ja väga huvitav on see, et kui inimesed praegu arvavad, et see seaduse muudatus puudutab ainult maski või koroona vastaseid, siis nad tegelikult täna ei näe veel seda, et ühel hetkel meie Terviseamet saab WHO-lt korralduse kehtestada näiteks selline seadus, et me kõik peame olema 24/7 nii öösel kui päeval oma kodus maskidega. Ja neil on õigus tulla politseiga seda kontrollima sinu koju ja mitte keegi ei soovi seda. On jälle aeg selg sirgu lüüa ja heita endalt orjarüüv. Loomishooks kõik loom